Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa sahabati ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin amma ba'd. Wa ya rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wa la man yasma'una wa la man hawalaina shaqiyyan wa la mahruma. Allahumma aftah masami'a qulubina bijahil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma kama wafaqtana lil ilmi wat ta'limi wawafiqna Allahumma lil fahmi wal amali bi rahmatika ya arhamar rahimin. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alim anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Allahumma inni a'udzubika an adilla wa udalla aw azilla aw zalla aw azima udlama aw jahla yujala alayya aw abghi yabghi alayya thumma ila hadratin nabiyyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin wa azwaji ummatil mu'minin wa dhurriyyatihi wa libati wa sahabati ajma'in wa jami'il awliya'i was salihin wal ulama'il amilin wal musannifin Muhammad al-Ghazali wa ila masyayikhina wa muallimina wa abaina wa ummahatina bi anna Allah yarhamuhum wa yuli darajatihim fil jannah wa yu'idu alaina in barakatihim wa asarihim wa ulumihim wa anwarihim fid dini wad dunya wal akhirati bi sirril Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Secara khusus oge urang doakeun para jamaah haji, mudah-mudahan sadayana sarehat, lancar, tiasa ngalaksanakeun sagala rupi tahapan ibadah haji kalawan sampurna, sing ku Allah dipaparin haji nu mabrur, tiasa arwih deui dina kayaan langkung sae lahir batin daripada keadaan berangkat. Rabbana taqabbal minna waqbalna bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ahli ya majlis Bapak Ibu nu taacan ku Allah sing dipari kesempatan. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mangga urang nazamkeun heula muqaddimah sareng pilar ke-1. Mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan bismillah berkah ku harapkan, pujian ku sanjungkan, salawat salam tuk Nabi dilimpahkan, keluarga dan sahabat disertakan. Inilah 10 ajaran akidah,
Sumbernya jelas Al-Quran dan As-Sunnah. Ulama Asy'ariyah yang beri syarah dari Imam. Syair akidah ini aku paparkan. Paham ini fardu ain dipastikan. Baca pahami lalu sebarluaskan. Ini pilar 1, mengimani wujud dan keesaan Allah Subhanahu wa taala. Halaman 20. Maka 1, yakin Allah itu wujud ada. Kata akal pun bicara, diam atau gerak ada di semua. Semua baru Allah yang buat ada. Yakinilah tanpa lawan tak satu pun yang sekufu. Tanpa istri anak pasukan membantu. Allah satu, kunci tauhid nomor 1. Allah qadim, Allah abadi, tetap tanpa akhiran. Keagungan lekat tak berkesudahan. Waktu Allah tak kehabisan. Allah awal tanpa waktu mengawali. Allah akhir tanpa waktu mengakhiri. Allah zahir, akal jelaskan membukti. Allah batin dari indera tersembunyi. Maka muqaddimah orang tuntaskan halaman 18. Dari Imam Ghazali punya karangan, syair akidah ini aku paparkan, paham ini fardu ain dipastikan, baca, pahami lalu sebar luaskan. Tipayun terus dibahas bahwa langkah-langkah belajar warisan Rasulullah SAW itu aya 5 atau 6 langkah ya. Anu disimpulkan ku Al-Imam Sufyan Ats-Tsauri, para ulama pelanjutnya Imam Ibnu Mubarak, Al-Imam Sufyan bin Uyainah dengan mengatakan awwalul ilmi an-niyatu thummal istima'u thummal fahmu thummal hifdzu thummal amalu thumman nashru. Nah, ini orang bahasa eta nu disimpulkan dina bait baca pahami lalu sebar luaskan. Ngaos itu, belajar itu untuk mendapatkan ilmu, ilmu Rasulullah itu yang pertama adalah niat dulu. Niat yang baik, niat yang benar, niat yang sahih. Karena kalau ngaji tanpa niat, sehebat apapun ilmunya, sehebat apapun tempatnya, sia-sia. Ya. Karena niat adalah ruh amal. Walaupun mewah ilmuna, mewah guruna, mewah sanadna, mewah sagarupina, lamun niatna awan mah bangke tayana nauna. Sebab Allah hanya menilai berdasarkan niat isi hati. Mawi ieu niat di awal dilalempeng, dilurus-luruskan, betul-betul niat ngaosna teh lillah karena Allah. Entos kan teh di awal dibantu ya, niat mari awali belajar. Anu kedua setelah niatnya udah benar adalah al-istima' atau dalam riwayat lain al-insat, menyimak ngaregepkeun. Ini ternyata seperti itu Rasulullah ngajarin para sahabat. Sampai Al-Imam Al-Bukhari dina Kitabul Ilmi itu ayat 1 bab namina babul insati lil ulama. Bab menyimak ngaregepkeun cariosan ulama. Ari hadisna mah Nabi, hadisna mah Nabi miwarang Jabir. Istan sitin nas, Jabir dina khutbah wada teh. Jabir orang-orang suruh diam dulu sebelum saya khutbah suruh Nabi. Tapi ku Imam Bukhari disimpulkeun teh ieu hadis teh janten dalil bahwa keda insot ka ulama, ngadangukeun ngaregepkeun.
Aya dua istilah. Aya istima sareng insot. Ari insot mah menyimak tanpa berbicara sedikit pun, itu insot. Pami bade khutbah kan ini kan. Ansitu itu kan, so aya muroki, itu kan? Ya, ansitu kan? Ansitu teh ngaregepkeun, ngadangukeun tanpa bicara sedikit pun. Pami nuju khutbah Jumat mah eta teh wajib. Bahkan nuju khutbah Jumat mah mengatakan kebaikan pun jadi buruk. Nuju Jumat mah mengatakan kebaikan teh aya nu ngobrol di gedung kan teh awon. Di masjid ngobrol, komo nuju khutbah ngobrol, awon eta teh. Tapi upami dilarangna ku ucapan, jadi urang jadi awon. Saking pentingna insot. Tak dina disekan apa lamun urang nyarios kagigireun ansit gitu kan. Ansit teh jep repeh gitu. Gigireun teh nuju khutbah Jumat ngobrol we. Cek urang teh ge, repeh teh ngobrol we. Tak urang teh awon urang teh. Padahal orang teh sanes berbuat jelek, mengingatkan orang lain supaya diam. Nah, karena nuju Jumat, insot. Nah, sampai pentingnya insot, Bapak Ibu, kan nuju Jumat ilmu berarti kan? Khotib teh kan menyampaikan ilmu. Khotib teh. Bahkan sebetulnya di khutbah Jumat lebih sakral harus nama anu jadi khotib teh bukan sembarang orang. Pemiceramah bisa aja sembarang orang. Asal teh nyarios lah. Tapi sebetulnya kalau untuk khutbah Jumat mah kedah nama sangat selektif. Seperti di Mesir atau di beberapa negara itu khutbah itu khusus. Pami orang ninggal kitab ayat nami ulama, misalkan Al-Imam Khatib Asy-Syarbini. Karena memang beliau yang dipercaya jadi khutbah itu beliau aja atau keturunannya. Karena khutbah Jumat ini sakral, jadi penentu sah tidaknya Jumatan. Gitu kedah nama. Saya tuh pemirsa waktu di Mesir, misalkan, ayah di Muqattam masjid, saya Yusi Jabar Al-Hasani. Anjeuna we khutbah teh mah. Kayak ayah guru Sim Guring, saya Ala Mustafa Naimah di Iskandaria. Anjeuna we teras khutbah teh mah. Sehingga anjeuna pami aya waktu ke Indonesia teh, saya hanya punya cuti itu maksudnya naon? Enggak ngisi khutbah, paling hanya 4 kali. Berarti 1 bulan. Baru bisa ke Indonesia, kalaupun untuk dakwah. Sepenuhnya sudah panjang tahun, ku anjeunna we khutbah teh. Nah, saking pentingnya khutbah sehingga diisi ku ulama, nu disampaikan ilmu, malaikat anu tugasna nyatetkeun spesial ngarengking amal kan? Ngarengking amal anu lebat ka masjid. Kan pamipang awalna khusus Jumat mah diberi pahala sami sareng sedekah kurban teh kan? Dugi ka pang ranking pengawana teh eta mah sami sareng sedekah nog gitu. Tah lamun imam tos lebet ka masjid berarti bade khutbah. Da sunatna imam lebet teh kan kadang merangkap ya imam ya khatib. Ulah dua gitu. Sunatna mah ya imam ya khatib. Nah, lamun imam lebet ka masjid berarti lebetna teh afdal mah pas bade khutbah we. Atau menjelang khutbah gitu. Lebatna teh tah lamun imam tos lebat ka masjid mah malaikat teh stop teu nyatet. Jadi saatos eta mah anu kakara datang teh di ranking mah kitu teh dicatetkeun eta mah. Tah rugi pami telat Jumatan teh. Tah kenapa malaikat begitu? Malaikat bersegera ngumpul ngariung di paimbaran. Ini di sini. Eta tempat pang abdal masjid teh paimbaran, mihrab. Di paimbaran ngempel kayak ngenaon ngaregepkeun ngupingkeun khutbahna imam. Tah nuju Jumatan teh lamun hoyong terang tempat paling banyak malaikat paimbaran masjid. Ngan urang nawe terhijabkeun teh tinggal. Eta teh ngadangukeun khatib. Ilmu seneng karena malaikat sangat seneng pada ilmu. Malaikat teh seneng pisah karena ilmu agama teh. Terus ibaratnya ditinggalkeun moal nyatet deui ari kandangukeun khutbah gitu. Tapi para khatib pami jamaah narunutan tenang weh. Aya jamaah nu hebat gitu. Itu para ya terus ya kan sok kitu Jumatan ibu-ibunya. Duka teh gitu. Ngarulahek gitu. Ya. Gitu. Gugahna teh pas khatib
barakallahu li wa lakum garugah gitu dah. Geus teh beres khutbah teh gitu. Tapi jangan kecil hati, aya malaikat anu menyimak gitu. Kan malaikat ibu-ibu saking senengna kana ilmu agama, malaikat teh upami aya jalmi sapotos bapi berangkat kieu eta teh diamparkeun sayapna teh. Sayap malaikat teh ditalurunkeun, diamparkeun untuk menghormati orang-orang yang mencari ilmu agama. Kan itu nah hadisnya. Ya. Jadi taubau ajnihatahum ditaruhkan teh ridwan lima yatlub karena seneng ilmu agama yang dicari oleh orang-orang itu oleh Bapak Ibu sadayana. Nah itu satu ya, istima teh gitu. Pami istima mah mungkin aya masih mungkin aya nyarios tapi tidak mengganggu fokus. Misalkan yos teh bertanya mana hanca kan mungkin kan? Atau misalkan sekedik punten tadi naon berada dicatat sanes ngobrol. Pami ngobrol mah teu aya wadahna. Ngobrol anu menghilangkan aya kitu kan orang soalnya misalkan orang naroskeun kanu cekeuten punten tadi naon halaman sabaraha kan eta mah normal. Nah itu istima. Pami insot jep sama sekali pami istima mah masih ada. Bahkan pami al-Imam Al-Madini mah Imam Ali Al-Madini mah nafsirkeun insot bil ainain. Pami istima bil udunain, insot bil ainain. Berarti insot mah ninggal kapayun untuk kiri kanan atau melampaui. Pami istima mah fokus pada suara yang didengar. Sebab Bapak Ibu, urang tos di setting ku Allah, hati urang teh moal tiasa fokus karena dua hal bersamaan. Moal yang ngadangukeun guru nya chatting moal tiasa. Moal. Pasti salah satu. Nya ningali guru, nya ningali moal. Hanya satu. Tos kitu cara kerja jantung urang. Ma ja'alallahu lirajulin min qalbaini fi jawfih. Allah tidak menyimpan dua qalb, dua jantung dina jauf, dina rongga dada seseorang. Cuman satu. Hanya bisa fokus pada satu hal. Nggak mungkin berbarengan. Mun aya istilah multitasking jadi gitunya. Jadi mengerjakan tugas dalam waktu bersamaan? Enggak, itu pasti ada jeda. Nggak mungkin blok bareng, pasti mungkin jeda beberapa detik atau menit pasti. Bukan bareng, nggak ada yang bareng bisa dalam satu bersama bisa bareng. Nah ini istima. Dina sebatkan sampai muncul satu kalimat bahwa asasu kulli khairin husnul istima'i. Pondasi, asas ya, dasar segala kebaikan adalah al-istima, husnul istima, menyimak dengan baik. Menyimak apa? Satu Quran, dua hadis. Nah atau ilmu-ilmu agama anu eta teh kenging meret tina Quran sareng hadis. Sapatos ieu Imam Ghazali kan ieu teh urang mengulang deui nya hanya ku abdi di tos berupa nazoman bahasa Indonesia untuk memahami. Anu aya kitab tiasa dibandingkeun ke sareng isi kitabna. Kan tos disebutkan sebelumnya sumbernya jelas Al-Qur'an dan As-Sunnah tah nu dibahas ayeuna ku urang teh walaupun bahasa Indonesia anu ieu teh adalah saduran tina bahasa Arab Imam Ghazali eta teh sami sareng penjelasan Quran sareng sunnah bahkan intisarina gitu. Nah menyimak itu sumber segala kebaikan di situ. Istima leuwih rada abot kan istima tidak ageng pisan manfaatna fungsina. Tak ya, mangga ke di majelis taklim disebarluaskeun gitu nya adab-adaban gitu. Jadi anu kedah ngaregepkeun enggak usah sanes barudak ngungkul gitu nya. Ya kalau buat urang gitu, mantan barudak gitu. Sami paminuju ngaos nya kedah kitu gitu. Teh kenging ngobrol gitu kedah betul-betul gitu. Memang teh abot. Ninggal istimah gitu teh. Da agung pisan pahala ku setan pasti digoda. Keun we lah. Asal mah kieu digodana teh tong datang ka majelis. Teka goda ya mah kuat imana datang kene ka majelis. Terus datang ka majelis dieleketek adabna. Nyakeun lah geus datang ge sing ngobrol gitu godana teh. Di godana teh gitu. Keun we datang geus teu kagoda ya bisa kene datang, bisa kene digoda. Urang goda sina adabna tong sae. Sehingga ngaji nama gitu. Paham nama
ku setan dipengaruhan singtong berkah ilmuna, singtong manfaat ilmuna. Sablamun jelema ieu ilmuna manfaat bahaya hese digoda gitu. Terus bakal gitu terus. Teu kagoda ieu teh. Ieu mah kuat pisan imanna ya, ngaregepkeun menyimak digoda niatna. Keun adabna alus niatna gitu. Sehingga muncul ria, muncul pasti setan tuh gak akan berhenti, Bu. Sirik pisan. Kak bapak ibu teh setan teh iri pisan. Gitu, nggak mau. Bapak ibu dapat kebahagiaan akhir tuh nggak mau. Bakal diupayakan sebisa mungkin untuk jauh gitu, sebisa-bisa. Orang ke dasar waspada. Itu ya, istima, insot, itu tina Al-Quran, tina Rasulullah SAW. Terus, nah status gitu, summal fahmu neme paham. Jadi tercekap ngaos, kedadugi ka paham. Nah, tapi paham, nah iya paham itu berkaitan sareng memang tanggung jawab berat. Kumaha guru kiai ajengan menyampaikan sejelas mungkin, semudah mungkin. Itu bukan hal gampang gitu kan. Oke, ya tanggung jawab semua. Urangna sebagai santri kada kumaha, nu nyaten guru kada kumaha, paham. Nah tapi aya kalimat di para ulama bahwa barang siapa yang niatnya sudah tulus dan dia menyimak dengan baik tadi husnul istima, maka Allah akan bukakan pemahaman. Jadi paham hadiah di Gusti Allah. Tekenging alit mana? Ulah kieu di mah teu ngartos percuma ngaos ge liren ulah teras we. Teras. Futuh itu dari Allah. Biarin Allah yang membuka pintu pemahaman. Suhungkeun we. Babi kan doa lagi Rabbi zidni ilma warzuqni fahman. Gusti tambihkeun ilmu abdi, pasihan abdi pemahaman. Ini pemahaman. Nah, summal fahmu pamitos paham, torkahatos kahartos, mata untuk paham itu penting dibuka tanya jawab itu ya. Bilih kirang kahartos, kirang jelas. Rasulullah Bapak Ibu, kumaha carana memahamkan para sahabat? Nyarios teh anca. Anca dan diulang-ulang. Langsung teu seueur nyarios pami khutbah. Tapi bi kalimatin yasiratin. Rasul mah gitu, pemain penting diulang-ulang. Anca diulang-ulang, pasih lagi terus. Sehingga gampang dipaham, dicerna, gampang diingat kata-kata Rasul itu. Babi lihat, hadis Rasul jutaan. Para sahabat hafal. Sampai Imam Ahmad bin Hanbal 1 juta hadis. Al-Imam Abu Daud 500.000 hadis. Kok bisa hafal begitu? Karena itu kehebatan Rasul ini menyampaikan sehingga kata-katanya itu mudah ditangkap, dipahami, disampaikan lagi. Itu hebatnya Rasulullah gitu ya. Kenapa Rasul begitu? Karena Rasul punya sifat harisun alaikum. Sifat yang sangat ingin kita ini paham agama. Sehingga Rasul sayang ancanya Rasul gitu. Gampang dipahaminya. Itu Rasulullah, hebatnya Rasulullah. Gitu ya. Tidak ada guru sehebat beliau. Rasul ngerti pisan tiap orang kumaha kasih yang ngadugi kada kumaha kayak kumaha gitu. Nah ini summal fahmu, paham? Nah, jadi pamita acan paham, usahakan Bapak Ibu tiap uih ngaos teh kada gaduh agenda kieu. Tadi saya masuk majelis lalu pulang, nah setelah pulang pastikan harus kieu. Saya paham ini hari ini gitu. Uih teh. Saya paham ini hari ini. Sehingga ada pemahaman bertambah. Tiap ngaos teh, minggu kamari nambih ieu, ayeuna nambih ieu. Nah, itu paham. Upami sami ngaos masuk majelis paham teh sakieu, eueuh ngaos ge sakieu. Ari sia-sia mah henteu da sae kan? Ngaos teh henteu adi sia-sia mah mung lebar gitu. Karena paham ini akan jadi kekuatan amal. Nah, pamitos paham sumal hifzu. Terus dihafal. Kalau ada yang harus dihafal itu ya. Dihafalkan ilmu itu sampai molotok gitu. Sampai bisa disampaikan lagi dengan jelas. Nah iya nazom misalkan dihafal. Ya. Di orang mati balik. Hafal dulu baru paham. Terus kedah nama paham dulu baru ini akan mudah. Karena kalau kita menghafal yang dipahami itu mudah banget. Beda dengan menghafal yang belum paham, apal cangkem teh nyata apal gitu. Sesah mun hilap dia mun menghafal yang belum dipahami hese apal
gancang poho. Ngapal kuna teh hese, ngapal kuna teh. Sakali rapal teh langsung poho. Cara barudak santri eta barudak mun bade ulangan ngapal ke nugi ka wengi. Begadang Pak barudak teh. Wow, ngalakeun. Salah teh ya, teh apal teh paham teh ya. Begitu beres dites teh langsung poho dah. Dites mah lancar. Begitu dites dipanggil, terus dites paroho deui da. Tadi. Jadi hese apalna gancang pohona. Nah, tapi kalau menghafal yang dipahami, udah paham, maka cepat hafal hese poho gitu. Kuat melekat gitu. Hafalnya cepat. Kenapa cepat? Karena kita bisa bikin kode-kode, bisa bikin clue, bisa bikin rumus gitu, bisa bikin kode, lamun hilap teh orang biasa bikin rumus-rumus tertentu sehingga begitu hilap teh eta makna gitu. Seperti ngapalkeun Quran, ngapal gitu gampang. Kalau udah paham tuh gampang. Enak gitu. Oh, ayatnya tentang ini nyambung-nyambung ini. Misalkan tadi awalnya pakai wow ini enggak, ini tentang apa? Itu memudahkan. Ya. Sumal hibdu. Tah, saatos apal, tacan beres ngaos deh Pak. Kita ulangi. Niat yang baik, yang tulus, menyimak, terus memahami, terus menghafal. Nah, kalimat summal amalu diamalkeun, dipraktekeun. Tipe itu kutip ibuna mun telepat Imam Sufyan Ats-Tsauri itu pesan, ya bunaya la ta'allumil ilma hatta tanwiyal amal bih. Nah, anaking, kamu jangan ngaji sampai kamu berniat mengamalkannya. Lamun cak aya niat ngamalkan atau makan ngawas, sok aya kena niat gitu maksudnya. Jadi penting kita ini Bapak Ibu dari awal tuh aya niat. Bayu kan pemedina nazoman kayak Pasep dina pembuka teras niatnya teh. Nu mari awali mengaji teh atau belajar teh aya 5 niatna. Hadirkan di antara niatnya adalah niat ngamalkeun. Gusti abdi ayeuna sejang ngaos tolabul ilmi, ilmu agama, ilmu Rasulullah SAW. Gusti sejak ngamalkeun abdi teh. Abdi sejak ngamalkeun, niat ngamalkeun naon wae kebaikan-kebaikan anu didugikeun di ieu majelis. Pami Bapak Ibu nganiatan ngamalkeun, Allah pasti ngabantosan. Da saur Nabi, wa innama likulli imri'in manawa. Setiap orang hanya akan mendapat apa yang dia niatkan. Kalau Bapak Ibu berniat ngamalkan, diamalkan. Apa dibantosan ku Allah? Dibantosan. Sesulit apapun itu. Gitu. Tapi pamitaya niat bolos torongo gitu. Ngan ngaos saya wungkul. Tak aya karetek di mana saya akan mengamalkan, saya akan amalkan. Gitu. Noi seueur anu kadang ngaosna tos ieu kan kita tos tamat urang kan? Nguihan deui. Aduh gitu teh. Tapi yang mudah-mudahannya di atas faktornya eta gitu. Niatna kedah aya. Niat ngamalkeun insyaallah peminiatna gitu. Tinggal lo esok. Lihat diri sendiri nanti. Mangga pegang kata-kata ini. Kalau Bapak Ibu sudah niat mengamalkan, pasti. Lihat aja perjalanan. Itu pasti. Aya we perubahan-perubahan. Jadi keamalkeun gitu. Bertahap. Nah, kalau sudah mengamalkan belum selesai. Belum. Misalkan, dah di tos ngaos, tos ngartos, belum, kalau belum paham. Dah tos keamalkan, alhamdulillah. Saya disegedik, naon anu ti majelis dianggo, dipraktekkan, diamalkan. Belum selesai, belum. Ada yang terakhir, summan nashru, yaitu menyebar, luaskan ilmu. Jadi Bapak Ibu sadayana anu ayana hadir, gaduh tanggung jawab nashrul ilmi, menyebarluaskan ilmu. Jangan biarkan ilmu berhenti di diri sendiri. Kita punya tanggung jawab. Nah, Bapak Ibu, nasyrul ilmi ini yang membuat Islam sangat cepat menyebar. Di zaman sahabat kan hanya di Mekah Madinah, ke Asia, ke Afrika, ke Eropa semua. Karena sahabat punya semangat begitu. Rasul selalu berpesan liyuballighil syahidul ghaib atau al-hadirul ghaib, yang hadir harus menyampaikan. Dugikeun deui. Kanu sanes timulai ka batur sakasur, ketika suami ka istri dugikeun, bisi teu ngaos dah.
mun ka suamina Pak, ka istrina Bu gitu. Nah, batur sanaon deui? Sa dapur berarti ya. Salemur, tetanggi berarti. Maka sebarkeun. Ya, nyebarkeunna kumaha? Secara lisan, dugikeun. Secara tulisannya, jadikan status. Namun ibu-ibu gabung di grup, sok belajar, mau jadi pengaruh di grup itu kebaikan. Jangan ragu-ragu, tulis apa yang didapat, sebarkan. Nggak usah berharap satu grup itu jadi dapat satu orang aja, nggak apa-apa. Itu. Jadilah Bapak Ibu sebab hidayah Allah walaupun untuk satu orang. Jadilah Bapak Ibu jalan hidayah Allah walaupun untuk satu orang. Nah sadar kena gitu. Kena punya tanggung jawab gitu. Saya punya tanggung jawab menyebarkan ilmu ini. Tegedah ngantos nggaduh majelis, tegedah ngantos nggaduh jadwal ceramah, tegedah. Bisa dilakukan saat ini juga lewat media yang Bapak Ibu punya. Bapak Ibu, upami Bapak Ibu janten jalan hidayah, hiji jalmi hiji. Tegedah saya hiji. Ngan aya hiji nu kapangaruhan ku Bapak Ibu eta. Kapangaruhan ngan saurang. Kumaha saur Nabi? Kasidin Ali ya Ali. Gitu. La ayyahdiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin na'am. Hai Ali, ka urang berlaku sadayana. Bahwa kamu jadi jalan hidayah Allah, bahwa Allah memberi hidayah kepada seseorang melaluimu, satu orang aja. Rajulan wahidan, satu orang. Itu lebih baik nilainya daripada unta merah. Apa unta merah? Kelas unta paling mahal. Kan di tiap binatang ada kelas terbaik kan? Domba. Aya domba Garut. Anu tandukna ranggaek menang ngurus kan puluhan juta. Wengi kamari abdi ngobrol teh sareng calan domba. Cenah pas aku mah pemain saya mah aya 80 juta domba. Berarti bisa beli daripada sapi. Domba Garut itu mungkin bisa di atas. Embe gitunya. Tuh jadi kelas-kelas tertinggi aya. Nah, kelas tertinggi unta humurun na'am. Kelas tertinggi nanti. Nah, lamun Bapak Ibu jadi jalan hidayah untuk satu orang, upami pahala nanti diuangkan lah gitu. Kalau pahala jadi jalan petunjuk bagi orang lain, satu orang saja diuangkan. Nah, nilai uang nanti lebih mahal, lebih besar daripada harga unta merah. Lebih mahal mungkin daripada pami sapi limosin begitunya. Domba naon lah kelas masing-masing tiap binatang aya kelas-kelas. Nah ini kelas tertinggi. Berarti wah pikabitaeun. Jadi tegedah muluk-muluk. Jadilah sebab hidayah untuk satu orang saja. Nasrul ilmi. Nah mangga ajakan tatangi, ajakan keluarga gitu kan. Cenah tos diajak dateng ngiring wios. Gitu ya. Bapak Ibu moal dihisab. Moal kieu gitu. Kamu ngajak gagal nggak diikuti, kamu dihisab, kamu diazab moal. Eta mah pamitos ngajak mah taufik mah esuning Allah nu ngagaduhan. Urang mah tugasna ngajak we gitu. Awios teu naon teu mengikuti teu nampikeun. Nah ini nu dimaksud dina kalimat ieu baca, pahami lalu sebar luaskan. Mudah-mudahan sadayana ieu gaduh semangat eta Bapak Ibunya. Semangat nasrul ilmi. Nasrul ilmi. Belum berhenti karena paham, belum berhenti karena udah mengamalkan, baru dianggap Bapak Ibu selesai tolabul ilmi kalau sudah nasrul ilmi gitu. Nah itu muqaddimah. Ayeuna orang majeng karena pilar ke-1 mengimani wujud dan keesaan Allah. Pamidina kitabna al-aslul awwalu bidzat. Kumaha keimanan orang teh aya 10 pilar sanes. Pilar kahiji ya, aya opat bait tentang pilar kahiji. Satu, yakin Allah itu wujud ada, Al-Quran berkata, akal pun bicara, diam atau gerak ada di semua baru Allah yang buat ada. Nu kahiji tentang keimanan karena wujud Allah teh, orang meyakini karena wujudna Allah, ayatna Allah, eksistensinya Allah, keberadaan Allah. Iya mah salahnya tos nyampak di sadananya. Teu sesah memahami ieu mah. Tos nyampak di sadayana. Bahkan orang mah tos alhamdulillah karunia ti Allah sama seperti Nabi ge teu hese-hese penjelasan tentang wujud Allah.
Nabi ketika menjelaskan bab ieu termasuk ke orang-orang Arab pedalaman anu barodo simpel we. Datos percaya bahwa Allah teh aya. Untuk memperkuat keimanan mangga tinggal ayeuna orang bicara dalil. Dalil keimanan itu aya dua Bapak Ibu. Satu, Al-Qur'an berkata, dua, akal pun bicara. Dalil keimanan itu satu tina Al-Qur'an, tina hadis melalui riwayat-riwayat, bahasa Arabna riwayat naqlun. Maka dalil tina Al-Qur'an atau hadis disebutna dalil naqli. Naon dalil ayana Allah, naon tina Qur'ana, naon tina hadisna, naqli namina. Berdasarkan riwayat. Riwayat anu eta mah di luar wilayah akal, eta mah murni riwayat wahyu ti Allah baik berupa Quran atau hadis. Anu kadua, dalil anu tina akal pemikiran anu memperkuat keimanan. Namina akli, akal, aklun, akliyun. Jadi aya dalil nakli, dalil akli. Dua nana itu jadi penguat keimanan. Terutama dina bab keimanan mah kada akli. Kenapa kada akli? Karena basis iman adalah percaya dan pikiran. Kedah pikiran orang nyalira anu mengatakan iya, saya ngerti, iya, saya paham. Itu akli gitu maksudnya. Akli itu. Nah contoh dina wujudna Allah. Kumaha dina Quran wujudna Allah pasti kahiji orang bicara kebenaran Al-Quran. Pami orang tos yakin Quran benar, maka seluruh isi Quran benar. Kumaha betulna Quran? Quran teh murni ti Allah, 100% ti Gusti Allah, wahyu ti Allah. Untuk menjamin kebenaran Al-Quran, Bapak Ibu sadayana ngahaja ku Allah anu nampi wahyuna dicabut kemampuan baca tulis. Ngahaja ku Allah Kanjeng Nabi tidak bisa baca tulis. La yaqra wa la yaktub, la yaqra'u wa la yaktubu, atau la ya'riful qira'ah walal kitabah. Tidak bisa baca tulis. Nabi teh. Tiba-tiba gitu sih bahasa, iya penguatan. Nah, kenapa? Itu diantawisna untuk menjamin kemurnian wahyu Allah. Sehingga orang tidak bisa lagi menuduh Rasulullah atau menuduh Quran sebagai buatan Kanjeng Nabi. Nggak bisa. Tetiasa baca, tetiasa tulis. Gimana? Maka ketika orang melihat kehebatan berita Al-Quran, ketepatan berita Al-Quran, nggak bisa. Itu dituduhkan sebagai buatan Muhammad SAW. Nggak bisa. Murni. Nah, itu wahyu Allah. Jadi pamit tentang wahyu mah, Nabi teh tidak bisa baca tulis. Anu piarku teh, piraku Nabi bisa baca tulis. Saya dibalikkan. Masa Nabi nggak bisa baca tulis? Itu logika yang salah. Logika agama yang salah. Kalau mengatakan masa Nabi nggak bisa baca tulis, justru lamun bisa baca tulis aneh. Atau kalau Nabi bisa baca tulis mah gampang dong. Quran bisa disebut sebagai buatan Nabi. Dan Nabi pinter. Nabi pinter maca, pinter nulis. Lamun aya anu nuduh Quran teh buatan Muhammad, Quran teh syair, gitu kan? Quran teh hasil belajar, hasil ngutip tina kitab-kitab terdahulu. Wah, lapur. Udah, itu akan wahyu ditolak. Sulit membenarkan keaslian Al-Quran. Tapi begitu orang-orang menuduh imam buatan Muhammad, imam Muhammad berguru, imam menang nulis, menang nyatet, menang nyimpulkan, menang memodifikasi kitab-kitab sebelumnya, imam dongeng-dongeng yang diceritakan itu asatirul awalin, dongeng-dongeng yang ditulis. Mereka teh begitu, padahal mereka tahu Nabi ummi, nggak bisa baca tulis, bingung entah orang Arab teh. Nah hanya orang nuduh itu Muhammad kita bisa baca tulis mental. Akhirnya apa? Itu Tuhan iwal tenan. Iya mah sihir gitu akhirnya teh. Iya mah sihir cenah. Naon sihir teh? Jelema pakai jadi ariman. Gitu. Nu tadina teh percaya kok percaya luar biasa. Udah we sihir gitu. Udah enggak punya argumen lagi. Naon paling kada itu ieu mah gelo gitu. Ka Kanjeng Nabi teh gitu ya nuduh teh. Udah enggak bisa lagi nuduh begitu. Nah ini
Quran itu pasti benar. Tak menjaman ayat nunuduh gitu gampang bisa gitu. Kanjeng Nabi nggak bisa baca tulis sengaja. Dan itu kemuliaan, bahkan sifat pujian. Dipuji sebagai an-nabiyul ummi. Ummiyun gitu ya, bukan ummi, tapi ummiyun. Iya, anak nganggo tasydid. Pahami? Ummi ibuku. Ummiyun itu artinya bersifat punya sifat ibu. Apa ibu? Seperti orang baru lahir dari ibu nggak bisa apa-apa. Atau di Arab dulu memang ibu-ibu itu yang nggak bisa baca tulis ibunya. Nah, maka bayi yang atau orang yang seperti itu berarti ibu, ummi punya sifat seperti kebanyakan kaum ibu di Arab harita gitu. Ada yang menyantai gitu ya. Nah ini. Nah, kalau Quran sudah benar, maka apapun ayat Quran pasti benar. Terus, maka kalau Quran mengatakan, misalkan ada kalimat ayat kursi tadi, ayat tauhid, tadi. Kuma ayat Al-Kursi awalnya, ayat kursi huwallahul ladzi la ilaha illa huwal. Ya udah, ayat itu adalah dalil nakli ayana Allah gitu, cakap. Karena ayat itu mengatakan huwallah, dialah Allah. Berarti ayat Allah teh. Ya udah itu aja udah. Gitu. Oh, Allah ngabarkeun ayana, Al-Qur'an mengabarkan ayana Allah dengan kalimat huwallahul ladzi. Ya udah, berarti saya percaya Allah tuh ada. Nah, tetap ayat unsur aklina bahwa logika saya, pikiran saya nerima, yakin 100% mau biasa diuget-uget nabi kamot Allah teh aya. Quran nu pasti bener ngabarkan Allah. Setiap kalimat Allah di Al-Quran itu bisa dianggap dalil nakli ayana Allah. Bade ayat mana wae. Lamun tema anu naruskeun mana dina Qur'ana bahwa Allah teh aya misalkan gitu. Tah ulah tekstual, ulah milarian kalimat Allahu mawjudun. Ya sanes kitu cara memahami Quran gitu kan. Kan paminu bodoh mah gitu. Nu awam mah gitu. Teu aya cenah kalimat Allahu mawjudun gitu atuh. Ya sanes kitu atuh ada maca kalimat Quran mah gitu kan. Lebih tinggi atuh. Justru mun kalimat gitu mah sangat cetek pisan gitu. Langsung saking ku jelas ayana eksistensi wujud Allah, cekap we disebutkan Allah gitu unggul. Teu gadah ngangge kata naon deui. Wujud deui gitu. Saking ku jelas ayana Allah, Allah he unggul cekap. Allah, bismillah ge cekap. Mana ayana bismillah? Matak disebat aya lapat Allah ge Allah nanti aya gitu. Nah ini, jadi ku bismillah yakin kana ayana Allah. Ku alhamdulillah yakin kana ayana Allah gitu ya. Setiap kata Allah di Al-Quran membuat yakin kana ayana Allah. Allah teh aya, Allah teh aya, yakin. Entos yakin, memperdalam gitu. Itu. Nah, tapi kedah diperkuat oge ku akal. Bilih aya keraguan atau untuk menghadapi orang-orang yang ragu. Naon diantawisna hiji di dia dikutip. Yatina ihyana. Diam atau gerak ada di semua. Bapak Ibu. Cirina makhluk adalah diam atau gerak. Teu aya makhluk anu diem. Beres? Sok Bapak Ibu tadi di dia teu sabakali gerak gitu kan. Bahkan gerakna aya gerak nu kasat mata atau gerak anu teu katinggal. Contoh ya punten. Lamun ngangge ilmu kimia ya atau yang mikro anu sangat kecil ngarapi. Ikan siga diam kan? Padahal di teh anu gerak di teh. Ah ini ahlina ya Pak Ustaz Wahyu ini. Guru ahli kimia. Si lepas si goreng koreksi. Bahwa aya naon? Apa istilahnya? Iya gitu ya. Partikel lah gitu ya. Elektron yang tarik menarik. Gerak, ada gerak di sini tuh. Paminu gampangna nulis kunaon nempel tulisan teh. Gitunya. Kan aya orang nulis anu teu nempel tapi karena apa tuh kok nempel. Itu kan tarik menarik gambarnya. Berarti ada gerak. Di semuanya ada gerak. Di semua. Pami orang ninggal matahari gerak, semua bergerak, nggak ada yang diam. Semua berubah. Terus? Berubah. Orang berubah kan? Semua berubah. Nggak ada yang konstan satu kondisi. Nah, perubahan alam semesta termasuk orang di lebetna sampai anu paling kecil sekalipun pergerakan, perubahan eta teh dalil ayana Gusti Allah. Kenapa? Karena semua berarti teteh lamun dia gerak, dia berubah,
berarti asalama henteu kitu gitu kan. Berarti aya perubahan kondisi. Terus nya urang tong tebi-tebi. Urang teh sepuh euna teh. Berarti baheulana ngora. Berarti dulunya anak-anak. Berarti dulunya bayi. Berarti dulunya janin. Gitu kan? Berarti dulunya terus dirunut ke belakang itu semua perubahan. Kalau sesuatu berubah, berarti dia tadinya nggak ada. Berarti dia dirubah, digerakkan. Nah, maka kita akan mengatakan itu berarti baru tadi nama teu aya, lalu jadi aya. Tah nu ngayakeun teh Gusti Allah. Maka semua perubahan, semua pergerakan itu adalah satu hal yang akan membantu akal kita memahami ini teh makhluk, ya tidak ayakeun ku Allah. Lamun Bapak Ibu begitu nuju di ngaos deui ya, ka sawah, ka kolam. Di kolam teh ningali cai naon aya air mancurna, aya riak air, aya air naon kocoran itu, suara air, riak air, aya lauk gitu kan. Terus ningali cai teh nyambung ka Allah. Langsung Allah nyiptakeun cai ini indah gitu. Lauk gitu. Nah, lamun Bapak Ibu tos gitu, berarti Bapak Ibu tos ngartos kana tasbihna lauk, tasbihna cai. Gitu. Tasbihna teh eta. Tos ngartos berarti. Tapi lamun ningali lauk indah, kan kagum we wungkul. Ieu lauk koi mun ari indah kieu nya. Sakitu wungkul. Duh, ieu cai meuni seger, meuni betah ngadangu naon? Kagem ricik aya kolostral ada. Tapi sakitu wungkul. Berarti belum paham tasbih. Cai tasbih lauk gitu. Uih tadi aya lauk so aya manuk tadi sadeu dia. Manuk perenjak ninggal tatangkalan. Hejo lamun tek kata menyambungkan ke Allah. Nah, berarti itu tos ngartos kana tasbih. Jadi sanes kieu cing hayang apal tasbihna tatangkalan kumaha sanes naon? Didengekeun itu cepil kana tangkal teu kadenge itu sanes gitu. Sari Imam Ar-Razi sanes itu. Imam Fakhruddin Ar-Razi ketika menafsirkan oke ulama sanes gitu. Tentang tasbih alam semesta gitu. Nah, makin kita ngerti. Nah, kapar ulama kan ngaratos karena tasbih tidak gitu. Naon anu katinggal nyambung ka Allah. Nah, ini kahiji. Nah, iya, diam gerak, ya. Itu diam gerak ada di semua. Sehingga di Al-Qur'an disebutkan kullu yaumin huwa fi sya'nin. Allah mah tiap hari dalam kesibukan. Masana kumaha? Da teu aya peristiwa tanpa campur tangan Allah. Sampai naon tadi teh tarik menarik nutut elektron anu partikel paling kecil atom ge aya bagianna sampai anu terkecil sekalipun itu peran Allah. Maka Allah mah teu diem pisya'nin syuglin tiap hari itu gitu. Pencek bahasa orang mah sibuk tiap pencek bahasa orang mah gitu. Tapi sibuknya bukan berarti manusianya, ya udah mah kan capek. Ya Allah mah ya enteng gitu. Tong baru nguruskan atom atau dina ayat kursi la ya wala yauduhu hibzuhuma. Kan tauhid. Atuh lah ngurus Bapak Ibu mah atuh cetek. Ngurus atom elektron mah ngurus langit bumi anu naon luar biasa. La yauduhu teh jadi beban kang Allah mah. Nanti mungkin ayat kursi itu kunaon hebat Bapak Ibu. Kan hebatnya. So kalau orang dengar riwayat ayat kursi. Jadi penjagaan kan. Wah hebat keren ayat kursi mah. Atau udah tauhid di sini. Puncak di sini. Dimulai kalimat pertama. Sampai. Wala ya'uduh itu mawal aliyul azim. Wah. Jadi mun orang punya beban masalah. Mau ayat kursi. Selesai. Nah, nu tadi orang asa berat, asa sulit, asa sunggah, asa susah. Kembali, atuh saya mah siapa? Saya mah apa? Allah mengatakan, hibzuhuma menjaga langit bumi, bukan menciptakan unggul. Jelas menciptakan udah, menjaga, ngurus, ngatur, sehingga berjalan seperti sekarang gitu kan? Kan rumit itu teh. Ini membayangkan kumaha cara kerja alam semesta gitu ya. Peredaran matahari, galaksi, segala macam rumit. Orang mah ku ngemutan ukuran lagi terus pusing gitu kan? Teu kabayangkeun ieu mah mengatur. Jadi beban kang Allah. Atuh meres-reskeun urusan orang mah teu gampang kang Allah begitu. Anu sami gampangna teh gitu. Henteu leuwih gampang da sami gampilna. Sama-sama mudah, sangat mudah.
Nah, sehingga timbul semangat, jangankan wirid Bapak Ibu. Ayat kursi ya. Upayakan tiap ba'da salat kena diaos eta. Sana subuh maghrib bungkul ayat kursi mah upayakan tiap ba'da salat. Aoskeun ayat kursi tiap ba'da salat. Sebelum subhanallah subhanallah itu baca ayat kursi. Jadi sebelum subhanallah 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 nu tilu-tilu aoskeun ayat kursi baru maos eta. Dina tiap ba'da salat minimal gitu. Bade kulem bade eta gitu ya. Nah ini bait pertama gitu ya. Yakin nama ya tos aya simkuring moal mempersulit pembahasan ieu. Da tos nyampak di Bapak Ibu jamaah sadayana keyakinan kaena ayan Allah kata dipupuk. Dipupukku tadi istimaul Quran, ku hadis, ku ibadah-ibadah makin yakin kaena ayan Allah gitu ya. Da anu nolak bait pertama mah hanya ateis unggul kan? Mulhidin, orang yang bersaya. Nah, akal itu penting untuk membantah mereka. Anu kari itu dilelempeng ku daya dalil akli gitu kan, dilelempeng gitu. Aya penelitian di barat. Penelitian di barat muntelapat anu metian Danah Zohar. Dia menulis buku spiritual intelligence, kecerdasan spiritual. Di barat penelitiannya bahwa aya penelitian kieu meneliti saraf ke otak gitu. Ada yang menarik bahwa ada satu titik di otak kita itu baru nyala, mungkin nyala itu di indikator komputer atau apa. Kalau membicarakan urusan-urusan ketuhanan. Eta mah nyala teh pas gitu we. Bicara agama tak nyala, eta gitu. Bicara tentang Tuhan, tentang dalam berbagai kota tentang ketuhanan gitu. Untuk wakai Islam dan menelitikan kesana orang Islam menelitikan bukan bicara Allah, ketuhanan. Ya tentu orang pasti Allah itu kan ketuhanan ya Allah teh ya wujudnya. Lalu maka disimpulkan oleh para ahli, imam ilmiah, Pak ahli neuron saraf itu bahwa muncul istilah setelah penelitian itu bahwa di dalam diri manusia ada namanya God spot. God spot teh spot titik Tuhan. Mereka menyimpulkan itu Pak. Oh, di dalam diri manusia mau kafir mau apa itu mah? Bukan muslim, sahawai jalmina. Ada satu titik ketuhanan yang itu teh baru nyala memberi sinyal kalau bicara masalah-masalah ketuhanan tadi. Mereka mah hanya segitu. Pami urang mah Bapak Ibu gampil. Mau ditaruh ke ieu ti mana asal usulna? Kok di tiap jalmi aya kitu? Urang mah gampil. Quran tos ngabarkeun. Bahwa dulu semua di alam arwah, semua orang. Kan orang teh Bapak Ibu, arwahna mah tos sepuh orang teh. Tos aya ribuan tahun. Ngan dipasangkeun sareng casing nama sesuai tahun kelahiran. Pas dina 4 bulan karena dipasihan wadah. Ruh orang teh. Ruh orang sami, ruh abdi anu ngora kene, sami jeung ruh Bapak Ibu anu remako sami. Tapi beda casingna, abdi mah tahun sabaraha Bapak Ibu sabaraha. Nah, ketika di alam arwah, sadaya dikumpulkeun sadayana. Dina Al-Qur'an. Wa idza akhadna itu kan min bani mudurim wa asyhadahum ala anfusihim. Wa asyhadahum ala anfusihim. Seru Allah dan Allah meminta kesaksian dari semua. Meminta kesaksian dari semua roh, semuanya. Rek anu ayana muslim, badenu ayana non muslim, semuanya sama di alam eta mah. Kumaha kesaksianna? Alastu bi rabbikum. Surah Allah deh. Alastu bi rabbikum, bukankah aku ini Tuhan kalian? Sadayana kompak ngawaler sadayana. Qalu bala syahidna. Bala. Iya. Iya ya Allah, tentu saja kami bersaksi engkau Rabb kami, engkau God, our God. God. Engkau Tuhan kami. Gitu. Ayat di sana, kemudian penelitian sains menyebutkan itu, yaitu pembuktian. Bahwa memang datos ayat, terus dipelak, terus diinstal gitu. Terus dicangkok. Naluri fitrah ketuhanan di ayat. Ayat. Lalu insya Allah, asal agama disahkan baik benar, semua itu bisa disentuh. Jadi sentuh titik itunya, bisa nerima dia. Nah itu orang ayah. Numawi, tak etate Bapak Ibu sadayana ngumpul ruh teh.
Tah, lamun di dunia na orang kenal gini nih. Di hadis. Jadi mak talapa itarofa anu kena anu di alam arwana sempat kenal, ayeuna bakal kenal. Jadi lamun sim kuring kenal sareng ya Pak Haji Wahyu, Pak Haji Dadang, Pak Haji Jajat sadayana. Urang teh berarti itu teh kode di alam arwah bala kenal orang teh. Di alam arwah teh kenal kita ini. Sareng abdi sareng pun wah, sareng sadayana. Abdi berarti abdi jeung ibu-ibu di alam arwah teh ketemu. Ini teh ketemu. Ibu-ibu nu sareng kiri kanan teh ketemu di alam arwah ini buktinya. Da mun jeung anu teu ketemu jeung mun di alam arwahna urang teu penak, teu kenal moal. Lamun ayeuna urang akrab nyobat jeung A jeung B gitu. Abdi nyobat jeung Pak Haji Dadang gitu ya. Tikeur haji duga ayeuna. Oh itu kode bareng orang teh ruh orang teh bebarengan. Sampai para ulama mah nutos dibuka ku Allah kasyafna dibuka. Tahu siapa yang di alam arwah dulu di kiri saya. Siapa di kanan saya. Ya, sampai tahu gitu. Ai kisah hiji ulama, sumi kamu istilah. Kok Anda tahu dari kapan ditaruh? Dari kapan kenal saya? Dari sejak alam itu. Sampai ayat, ya itu memang mungkin dan Nabi batin itu. Tapi itu biasa dibuat-buat itu mah ya naru alam ya Allah Subhanahu wa taala. Tapi rumusnya gitu. Orang teh bahala teh penak urang teh. Ruh urang teh penak kok Ibu. Roh teh. Kan rumah enggak bisa dibatasi ku dimensi fisik gitu ya. Tak sapatu mun urang ngimpen sareng anu naon? Urang kenal yaitu ruhna penak gitu. Tak sing bingah lamun ngimpel jeung ulama jami soleh komo kadutna ngimpel sareng Rasulullah berarti ruhnya ketemu gitu. Ngan cilaka lamun ngimpel aja badan anu awon gitu ya. Komo dina kaawonan gitu. Berarti ruhna kotor. Nah ini diam atau gerak ada di semua baru Allah yang buat ada. Nah ini sadain ayat gitu ya, gampil bisa meyakini ini. Mawi tekengnya aneh di barat, di Amerika, di Eropa, di Australia, berbagai benua, Islam berkembang sangat cepat. Karena ada naluri yang nggak bisa dipungkiri. Nggak bisa dipungkiri. Anu lamun etatos tersentuh mah, Bapak Ibu, untuk iman ke Allah nggak perlu alasan yang berat. Karena alasannya teh sepele. Ada orang yang iman karena alasan sepele. Ya, kalau itu udah bekerja ya apalagi. Nggak perlu argumen anu sulit gitu. Ayo tersentuh gadis spot nama ya iman aja, nggak perlu gitu. Nah, Nabi, tapi itu kan hanya milik Allah gitu ya, taufik mah. Itu bait pertama. Mudah-mudahan kahartos. Bait kedua. Yakinilah Allah itu maha satu, tanpa lawan tak satu pun yang sekufu, tanpa istri anak pasukan membantu. Allah satu, kunci tauhid nomor satu. Nah, ini. Tadi meyakini wujud keberadaan Allah. Nuka dua, ayeuna berarti meyakini Allah teh satu, wahid, tunggal, esa. Nya kalimat mah bade satu, bade tunggal, bade esa, bade naon mangga bade wan, bade sahiji mangawai, tapi maksudna sami. Kumaha satu teh tanpa lawan tak satu pun yang sekufu. Kufu artinya pihak lain yang punya kemampuan sama atau sebanding. Teu aya pihak selain Allah alias makhluk anu bisa jadi lawan Allah. Lawan teh kumaha? Berarti anu bisa nyaingan karena keberadaan kehebatan teu aya. Moal aya lawan kang Allah la nidda, moal aya lawan kang Allah. Kan nu disebut lawanna berarti wani gitu kan? Sehingga lamun teh sempat bertanding heula melawan si A walaupun mungkin eleh si A teh tapi sempat ngalawan heula tak ka Allah mah teh anu kitu tanpa lawan. Enggak ada yang bisa dipasangkan sebagai lawan Allah dalam arti dia bisa memainkan sebagian peran Allah, enggak bisa tanpa lawan. Tak satu pun yang sekufu. Sekufu teh setara, selevel, sebanding sehingga bisa dijadikan mitra. Ya sekufu teh makna tina la syarikalah. Baris kadua teh
Jadi tanpa lawan tak satupun yang sekupu itu pemaknaan tina kalimat la niddalahu wala syarikalah. Teu aya lawan, teu aya anu selepel dengan Allah sehingga lamun karena selepel bisa diminta bantuan keur ngurus gitu. Teu henteu. La syarikalah teh kitu Bapak Ibu. Kieu. Misalkan sim kuring basian tugas, kun Bapak ngurus pesantren ngajar. Karena sim kuring merasa ada yang bisa diminta bantuan, merasa ada orang lain yang juga bisa melakukan tugas-tugas saya, maka saya ajak dia. Yuk bantosan abdi ngurus santri bagiannya bagian iya. Nah, di bahasa Arab eta namina syarik. Karena dia dianggap punya kemampuan yang sama dengan yang saya mampu. Saya juga mampu gitu. Mampu. Pun bapak teh mampu ngurus segala rupi, tapi nugaskeun sim kuring. Karena mungkin sebagian anu yang bisa dilakukan, abg bisa melakukan. Seperti enak neraskeun eta kan ngawuruk. Tah simulnya syarik. Nah Allah mah kanggo Allah mah teu aya nu kitu. Teu aya pihak di luar Allah anu kemampuanna anu bisa diangjak atau disertakan ku Allah dina ngurus langit bumi, ngurus sagarupi dina ketuhanan rubi ilahiyah. Tah mung Allah hungkul. Teu butuhna naon Allah mah. Tanpa istri, anak, pasukan membantu. Allah enggak butuh istri. Enggak ada. Justru tanpa anak, Allah tidak punya anak. Gitu. Akidah kita. Bahkan Bapak Ibu saudara, kenapa di sini yang dipilih istri anak? Karena di dunia makhluk istri anak itu adalah justru simbol kemuliaan. Di dunia makhluk mah. Oke, punten. Bapak Ibu, lamun aya presiden tapi teu berkeluarga. Da minus eta teh. Bubujangan misalkan. Jadi omong teh. Leres teh. Nya mun teh mah nya ieu mah leheung pami dudajana mah leheung ya, berarti pernah berkeluarga. Ieu misalkan teu pernah berkeluarga. Jadi omong, dianggap minus. Nah, teu nikah. Leres teh. Tuh. Pemimpin hebat tapi enggak nikah. Pasti pertanyaan, nah teu nikah, nah teu berkeluarga. Enggak punya anak ya jadi minus. Kan kebanggaan berumah tangga kalau punya anak. Tuh, di dunia makhluk mah gitu. Nah, bisi jalmi teh ketika beriman ke Allah mamawa logika dalam dunia makhluk, logika memahami manusia, ya pangemut gitu, cara berpikir memahami manusia dibawa untuk memahami Allah, maka akan mengatakan, geuning Allah teh teu gaduh istri, geuning Allah teh gaduh anak, maka dibantah ku Al-Qur'an. Gitu. Maka lam yalid walam yulad. Kenapa? Karena itu akan jadi kehinaan. Jadi ketergantungan. Tak anu kitu mah makhluk, Allah mah teu kitu. Karena kalau seseorang punya istri, dia akan ada ketergantungan. Terus? Sok orang pasti ada hal-hal yang nggak bisa tanpa istri kita. Ada hal-hal anu asa nggak bisa aja. Ada kelemahan kita, kelemahan laki-laki di istri, kelemahan istri di suami, nggak bisa dipungkiri. Semandiri apapun nggak bisa, butuh ke suami, butuh ke istri. Saya mah suami hebat, duit loba non, butuh, nggak bisa. Itu makhluk lemah. Maka mempunyai istri sama dengan punya kelemahan, punya ketergantungan pada pihak lain. Allah mah teu aya ketergantungan ka saha wae, walaupun pada yang paling dekat sekalipun nggak ada. Ini. Gitu. Kan di rumah tangga Bapak Ibu nikmatnya teh gitu. Namun aya ketergantungan anu positif gitu. Anu menambah kenyataan perogi teh. Seperti istri walaupun kecil nyiapkeun cai sagelas. Gitu. Beda. Caroge bisa lah, gampang tuh cai sagelas ngomongnya. Ku sorangan gak bisa. Tapi beda. Gitu. Beda. Atuh misalkan atau sebaliknya di mana diantar ku coroge itu penting. Penting ada rasa saling membutuhkan itu penting. Jangan dihilangkan. Gitu. Dan tapi ayeuna seueur ancaman kayak ibu-ibu. Baheula mah bapak-bapak teh mun masak kudu dipang masakeun. Tah ayeuna mah bahaya aya nu online.
teu masak gampil tinggal pesen we kayak gitu. Ancaman ke ibu mah itu cik abdi. Jadi kenikmatan bisa hilang. Nikmat masak, nikmat bisa hilang dengan itu. Kan bapak-bapak yang mah keun we teh dipang masakeun tinggal pesen naon. GoFood itu kan. Selesai sekian menit nunggu datang. Nah, ini jadi akan banyak kalau itu nggak dijaga, itu akan banyak merusak hubungan rumah tangga. Kalau pilar hubungan. Nah, apa yang paling menyatukannya tadi iman, rasa membutuhkan. Bahwa istri ini perannya harus membantu saya memudahkan urusan agama. Harus begitu. Sudut pandang kan. Da pami sudut pandangna materi mah kitu teh baheula sok masak enak ada jamana gitu kan ya. Habis dipungkiri kan. Mun berpaku kan gitu mah akan kalah ku teknologi gitu. Muka itu gitu mah. Baheula cenah dipesi dipangnyuk mun teu bisa ka mana teh disupiran ku si bapak mah. Anu mun si bapak teh aya pesen gampil tuh. Lamun rumah tangga pilarna ketergantungan fisik, ketergantungan lahiriah rusak dengan zaman. Wai kunaon Nabi miwalang milih pasangan teh pertimbanganna agama. Karena agama moal eleh ku teknologi, ketergantungan karena agama moal tersaingi ku olen-olen nu kaditu teh. Moal nyebakeun produknya bisa pajakeun iklan keur mah dibayar gende gitu kan. Nu kaditu naon namina eta mah gitu. Enggak, jaga dengan ini. Ya Allah tuh nggak butuh istri. Nggak. Ketutungan. Anak apalagi. Ya, sehingga Bapak Ibu, anak tuh jadi di dunia makhluk kebanggaan kan? Raja, wah hina kalau kau punya anak. Siapa penerusnya gitu kan? Begitu banyak anak, itu kebanggaan, keturunan. Kamu berarti ini ada yang melanjutkan melanjutkan nasab. Lalu tergaduh anak putus. Tuh, jadi Allah mantu gitu. Jangan pakai logika makhluk. Bahkan di agama orang Bapak Ibu tekenging menggunakan kata-kata istilahnya nasab seperti anak untuk hubungan dekat apapun. Walaupun kalimat anak misalkan dimaksudkan kiasan majazi itu nggak boleh menggunakan kalimat ini mah anak Allah tapi artinya sangat dekat. Nggak. Walaupun dekat jangan pakai kata-kata nasab. Contoh, saha jalmi pangdekatan sareng Allah, Bapak Ibu? Kanjeng Nabi teu aya pangcaketan ku beliau dibandingkan Nabi ge, tapi beliau cukup disebut abdihi bi abdihi abduh gitu, cekap hamba. Enggak boleh dikatakan anak. Maka orang yang mengatakan anak seperti Nabi Isa anak Allah itu jelas menyimpang tina Quran, itu kekufuran. Gitu. Bagi Allah kehinaan. Enggak perlu. Karena anak itu kelemahan, karena berarti tadi bisa membutuhkan kan ketergantungan kuat nate tergantung mulia nate karena punya enggak Allah enggak ada ketergantungan atau pasukan yang membantu Allah enggak butuh apa-apa malaikat ngebantu Allah bukan sanes gini bilih eta tarosan gini eta Allah seueur malaikatna ngurus itu ya bukan Bapak Ibu Allah nyiptakeun malaikat untuk menunjukkan kehebatanna sapotos kieu lah Bapak Ibu, ya hebatna seorang pemimpin, lamun loba nu ngabantuana leres. Aya urang ngundang bupati di Sumbing Gede, ngundang gubernur, presiden. Ngahaja eta nu diundang teh saw opos, ingin saw kekuatan. Da eta mah Bapak Ibu, kepala desa dia datir ke sadana, diteleponan ku bupati teh. KW kepala desa ku datang ke Muhajirin, semua camat ku datang ke Muhajirin, semua datang. Padahal bisa nyalir lagi apa tujuannya bukan butuh eta urusan apa sedang menunjukkan pengaruh lihat pengaruh saya KB datang gitu. Nah Allah nyiptakeun malaikatnya sanes butuh sanes perlu tapi hebatna Allah tuh Allah mengurusan kayak tadi teh kan layauduhu untuk orang makin yakin karena hebatna Gusti Allah nya seperti di dia kan buran hebatna pur bapak teh gitu ya aya pelanjutna begitu kan hebatna beliau berarti teh kan gitu Muhajirin sakieu berkembangna terus jadi 7 unit berjalan baik semua gitu ya berkembang semuanya dengan baik berarti hebat banget beliau kita kan itu berarti bisa
nunjuk kader di sini, di kampus 2 kader saha, di 3 saha, di 4 saha, di 5 saha, kan gitu ya. Di kader nurut semua anak gitu kan. Sehingga berkembang sesuai visi yang beliau gariskan. Wow, itu berarti hebat. Gitu. Hebat pun Bapak berarti bisa punya kader banyak itu. Justru manusia segala kesorangan, aku mau komentar Bapak Ibu. Siga tegaduh anak buah, kan itu. Terus deh. Nepi ka misalkan, nepi ka gayung ge kusorangan, ngosrek WCG, berarti cek bapak-bapak teh. Nah, itu siga tegaduh anak buah, siga tegaduh tim, siga teu punya leadership. Tuh, tapi ketika bisa mengkondisikan, nampak kehebatan leadershipnya, nampak keagungan kedudukannya di mata orang lain. Nah, Allah gak nyiptakan malaikat bukan sebagai dalam arti butuh perlu, tapi untuk lebih gampang ke orang ke hartos. Da orang mah makhluk. Orang mah makhluk hanya bisa mudah memahami makhluk lagi. Gampang tak orang mah. Da Jibril makhluk, aya tempatna, aya fisikna makhluk Jibril mah. Orang teh gampang memahaminya gitu. Dari kehebatan malaikat ditarik karena kehebatan Allah sehingga jadi jalan orang sadayana. Nah, iya kunci tauhid nomor 1. Pokokna tauhid teh adalah itu. Tauhid dari kata wahid dirubah jadi wahada, yuwahidu, tauhid. Aya kirata tauhid deh tahu yang wahid. Yang wahid itu saha? Allah. Jadi tahu Allah, kenal Allah, ma'rifatul tauhid. Sakitu Bapak Ibu nu kapihatur, insyaallah teraskeun deui nu can gaduh bukuna saya nyepeng sabodas tami-tami keberkahan jeung jaya catatan gitu ya. Tadi teh kan kedah kahartos kedah disebar luaskeun deui. Sakitu nu kapihatur, mangga orang tutup ku kalimat thayyibah sareng doa la ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya muhaiminu ya salam salimna wal muslimin bin nabiyyi khairil anam wa bi ummil mu'minin. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'al majalisana majalisa Rasulillah wa ayyamana ayyama Rasulillah wa layaliyana layaliya Rasulillah wa syarah sudurana bi ulumi Rasulillah wa amla qulubana bi hubbi Rasulillah وأطلق ألسنتنا بأنوار الصلاة والسلام على سيدنا رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأدخلنا بحسن رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا انفعنا بما علمتنا ربنا علمنا الذي ينفعنا ربنا فقهنا وفقه أهلنا وقربات لنا في ديننا توسلنا بالتعلم توسلنا بالتعليم أن ترزقنا الواسع وأن ترزق الأمانة. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما ربنا زدنا علما وارزقنا فهما ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ربنا انفعنا بما علمتنا
ربنا علمنا الذي ينفعنا ربنا فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا توسلنا بالتعليم أن ترزقنا الواسع وترزق الأمانة اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ربنا تقبل منا واقبلنا بسر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين رب انفعنا بما علمتنا ربي علمنا الذي ينفعنا ربي فقهنا وقرابات لنا في ديننا بالتعلم توسلنا بالتعليم الواسع وأن ترزق الأمانة يا الله ilmu kami manfaat ya Allah ajarkan ya Allah pahamkan kami dan semua kerabat sahabat terhadap agama dengan belajar dengan mengajar kami berdoa rezeki kami tentramkanlah hidup kami subhanakallahumma rabbana wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik